Este hombre dirige una pequeña escuela solo para perros. Cada día les enseña todo tipo de trucos. Empiezan con juegos sencillos como la ronda y sorprendentemente todos los perros lo siguen como si fueran alumnos muy bien portados. Pero el verdadero reto es la cuerda. Al principio les cuesta coordinarse y se enredan todo el tiempo, pero después de mucha práctica terminan saltando como auténticos profesionales. Los momentos más difíciles son cuando el profesor les hace pruebas sorpresa. Todos se ponen un poco nerviosos, pero en cuanto suena la campana, todos los perros salen corriendo felices, emocionados por volver a casa.